Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw leh na veuˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ 17. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ la piˇ. Yaꞈ nyi tcuhˉ caw saˍ laˍ ngaˬ htaꞈ naꞈ uˉ ca te la leh, awˬ hk'aw peꞈ laˇ ve pa taw leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ dawˇ haˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ chaw mvuhˇ ceuˬ tuˬ taˆ la ve hk'awꞈ ha pa, suhˍ hiˉ ha pa gaˬ-oˬ ve, Laˇ huˍ hkawˇ te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve bon maˍ ve kaꞈ maˇ te ve maw jaˇ-oˬ le. Ngaˬ teˇ ca geh ceh tiˉ Laˇ huˍ hkawˇ yaw daꞈ ceh yoˬ naˉ. Nawˬ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Laˇ huˍ hkawˇ yaw puiˉ ve geh kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ hk'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ laˬ hk'e kehˬ lehˬ k'ai teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ hk'e le k'ai la ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ ve chaw lehˬ ngaˬ awˬ pon bon lawˬ la chehˇ-aw tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ caˬ suhˉ g'a ve pa taw, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na-e awˬ suhˉ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ k'oˆ leh, chaw mawˇ co-e htaˇ kaꞈ te laˬ ve awˬ liˇ chi teˇ maˬ maˇ baˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ te chehˇ ve chi htaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ. G'a mawˬ leh kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui g'a mawˬ leh nawˬ hui ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ maˇ cawˬ? Cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ? Cawˬ ve teˇ yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ hkawˇ chi ve aꞈ cuˇ leh caꞈ cuˇ leh a ciˉ hehnˇ ve pa taw, nawˬ hui tawˇ hkawꞈ htaˇ kaꞈ hehnˇ leh te hk'awꞈ ha mehˍ laˇ. Ngaˬ bon maˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, awˬ viˉ awˬ nyi oˇ zuhꞈ mvuhˇ jo chehˇ ve haꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ leh, ngaˬ na law k'o nawˬ hui kaꞈ tawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve mehˍ laˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ haꞈ teˇ geh hk'a geh dawˇ law tcuh gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui hk'a geh g'aw-a mawˬ-a laˇ? Mawˬ le. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aˇ gu piˇ puiˉ ve chaw teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw sheˍ. Awˬ lonˉ ma chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le leuˉ leh awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chaw leh, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aˇ gu puiˉ ve tehꞈ k'oˆ leh, chi teˇ maˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˇ awˬ ve chaw lehˬ, na g'a chehˇ ve. Hk'e k'o, chi teˇ tcuhˉ ngaˬ dawˇ nyi ve, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo committee cawˬ ve, teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, neˉ hk'awꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve kanˉ hk'aˇ gu ve te chehˇ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuhˉ kuiˬ a ciˉ lehˬ hk'awꞈ daꞈ chehˇ a ve yoˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve pa taw leh, awˬ suhˉ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ lonˉ ma teh leh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui chi ve tanˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a tanˇ la ve awˬ viˉ awˬ nyi, a shu yawˇ meuˍ a ve, a shu yawˇ ti a ve, a shu yawˇ g'a a ve, a shu yawˇ g'euꞈ a ve htaꞈ tanˇ la ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ tanˇ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve nyi ma hk'aˬ hk'e, hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ le? Nawˬ hk'aˬ hk'e hkanˍ caˇ chehˇ le? Awˬ nu ve awˬ viˉ awˬ nyi hui aꞈ kehˉ ngaˬ tanˇ ve daꞈ heˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh tanˇ la chehˇ aw laˇ? Aˉ maˇ heˆ leh aˉ hk'aw chehˇ a leh ngaˬ tanˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve aˬ, ngaˬ ti a ve meuˍ a ve chi ngaˬ hawˇ tuˬ ve leh, tanˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, a ciˉ awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve tehꞈ aˉ leh yuˬ leh tanˇ la ve kaꞈ hpehꞈ leh naˍ, a ciˉ daꞈ leh awˬ hpfuhˇ a ciˉ g'a daꞈ ve chi awˬ shu aꞈ hawˇ piˇ tuˬ ve htaꞈ oˇ hk'e dawˇ chehˇ a leh naˍ, lehˬ, chi hk'e maˇ dawˇ hehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e dawˇ puiˉ ve chaw kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e tanˇ ve nyi ma cawˬ cawˇ le tehꞈ, awˬ lonˉ ma chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ nu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve, chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve yawˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ hk'aw chehˇ cawˇ le. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ lehˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'aˬ hk'e te chehˇ tuˬ hehˉ le. Lehˬ, hk'e k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 ve 17 g'aw k'ai peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi a sheˍ. Oˇ ve a pehˉ ve a chi awˬ na ce a ve le. Hk'a geh g'aw le. A pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ, awˬ suhˉ, shaˍ guiˬ htuˉ pui awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a keu ve yoˬ lehˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ a htoꞈ ma te awˬ suhˉ ve lo k'o, shaˍ guiˬ htuˉ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ ve awˬ hk'aw lo g'a keu ve le. Awˬ lawn k'o, tzuhˬ te ve chi ngaˬ hui ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi ve awˬ tehˬ tehˬ k'o, wine k'oˆ ve chi ve yawˇ maw la k'o yawˇ hpeh puiˉ ve, tzuhˬ hpehꞈ la puiˉ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hpfuhˇ taˆ puiˉ ve, yawˇ tzuhˬ te ve shaˉ ve teˇ yanˇ htaˇ teh a k'o teh a k'o mawˇ mawˇ yawˇ shaˍ shaˍ te shaˍ hpfuhˇ taˆ hpfuhˇ taˆ k'o, mvuhˇ haw cawˬ la ve, oˇ mvuhˇ haw cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ guiˬ po, oˇ ve shaˍ guiˬ htuˉ oˇ teˇ maˬ yawˇ kaꞈ oˇ ve hpfuhˇ taˆ la ve awˬ hk'aˇ suh mvuhˇ haw biˇ la ve hk'aˇ suh yawˇ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ te le yawˇ kaꞈ uiˍ la htaˇ hehꞈ, yawˇ maˇ pawˍ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ ve chi, a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ nawˬ keu, oˇ ve awˬ piˍ ve htuˉ awˬ hk'aw keu a laˇ htaˇ k'o, oˇ ve awˬ piˍ ve yawˇ heh oˬ, awˬ suhˉ kuˇ hpehꞈ oˬ. Chi hpfuhˇ taˆ la awˬ tzuhˬ chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ hpfuhˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpfuhˇ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hkanˍ maˇ g'a leh yawˇ g'a peꞈ k'oˆ ve. Chaw hk'a dawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ a htoꞈ ma le. Kaˇ awˬ laˇ k'o k'oˆ hpawˇ, kaˇ awˬ le. Yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve a, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ awˬ suhˉ g'a peuˬ, hpehꞈ peuˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh co ha a shaꞈ awˬ suhˉ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ awˬ piˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve maˇ te cawˇ lawˬ. Awˬ suhˉ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ k'ai cawˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, oˇ htaˇ ve awˬ piˍ ve teˇ hpaˍ nawˬ te luˬ te shiˆ piˇ ve teˇ yanˇ tiˉ kaꞈ, awˬ suhˉ ve chi awˬ a shaꞈ chi kaꞈ maˇ uiˍ la puiˉ k'oˆ gaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui caˉ leh ngaˬ hui teˇ maˬ Liꞈ hpu teˇ tawn haꞈ k'awꞈ nyi a shaˍ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ 5 ehˉ 18, hk'a geh k'o, maˇ mawˬ le, ngaˬ hui maˍ laˇ le. A pehˉ meuˇ g'uiˬ cawˬ puiˉ ve taˇ te. Oˇ hk'e te ve lehˬ, te k'oˍ te leuˉ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Bvuhˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ le. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ aˬ htoꞈ ma bvuhˆ ve le. A pehˉ meuˇ g'uiˬ bvuhˆ ve le. Dawˬ lehˬ dawˬ hpehꞈ ve naˉ le. Oˇ ve tcuh hk'aw vuiˬ k'awꞈ la ve oˇ ve suhˍ piˉ g'uiˬ awˬ g'uiˬ te a la k'o, oˇ ve leh dawˬ leh maˇ bvuhˆ taˍ le. Bvuhˆ puiˉ ve chi a pehˉ meuˇ g'uiˬ chi a, yawˇ tzuhˬ a ciˉ hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve, oˇ ve dawˬ chehˇ ve maˬ yawˇ hui le. Hk'e htaꞈ pa taw, Caˍ Pawˇluꞈ yawˇ chi maˍ piˇ ve naˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bvuhˆ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Oˇ ve bvuhˆ ha laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'o lehˬ, tawˇ kaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh, tawˇ daꞈ maˇ daꞈ, cawˇ maˇ cawˇ, shu awˬ pon heuˆ naˍ maˇ heuˆ naˍ le, maˇ dawˇ nyi puiˉ-oˬ. Yaw gaˇ hk'e le yaw hpehˇ ve, hk'e te leh tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ ve yoˬ le. Bvuhˆ hk'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uˉ nawˬ nehˆ tuˉ leh a ngaˬ kanˉ te chi te cawˇ k'oˆ leh, awˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ uˉ peunˍ maˇ g'a-oˬ. maˇ nawˇ maˇ hteh te k'ai-oˬ, te hpiˆ kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ bvuhˆ ve teˇ ceuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve hk'e, teˇ hpawˇ k'o, bvuhˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ bvuhˆ ve taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ k'o bvuhˆ cawˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ bvuhˆ cawˇ le? Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ piˇ. Caˍ Pawˇluꞈ htaꞈ dawˇ nyi le, Caˍ Pawˇluꞈ. Yawˇ awˉ lawˇ htaˇ yawˇ lehˬ, yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, Moˉseˍ awˬ liˇ cawˬ ve awˬ hk'aˇ suh oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, hehnˇ ve yoˬ k'o, yawˇ kaꞈ hehnˇ leh awˬ Hkriꞈ yaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw chi hpaˇ awˬ hk'aˇ suh teˇ k'ai ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ heˆ heˆ ve chaw teˇ moˍ, G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ chehˇ ve teˇ moˍ tehꞈ, oˇ hk'e yawˇ oˇ hk'e ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e htaꞈ pa taw yawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh ve naˉ, g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh ve, hpeh leh htawnˍ hkawˇ hk'a dehꞈ keu ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ dawˇ ve, yawˇ yonˍ ve, Moˉseˍ co-e htaˇ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui law k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, g'a hpeh keu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw bon hpawˇ awˬ hk'aw lo shawˍ k'o, yawˇ kaꞈ awˬ hoˉ awˬ na hpehꞈ ve. Hk'e htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha yaˇ yoˬ tehꞈ yawˇ hk'aˬ hpeuꞈ maw piˇ hpawꞈ nawˉ, nyi ma pa laˇ ve yoˬ. Pa laˇ ve teˇ pawˆ teˇ kaꞈ 180 degree htaꞈ pa sheˍ ve naˉ caw k'awꞈ la leh, Yeˍsuˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve. Awˬ suhˉ ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ chehˇ-oˬ. Yawˇ oˇ htaˇ awˬ piˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu ha lehˬ jaˇ. Chaw awˬ moˍ kaꞈ awˬ chaw awˬ paˆ kaꞈ maˇ jaˇ le. Yawˇ htaꞈ awˬ g'a piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ meh ve chaw htaꞈ hpeh tuˬ ve kaꞈ, a hkaw-anˬ piˇ ve le, kanˇ paˆ hehnˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve lehˬ awˬ piˍ ve awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi ma pa la leh awˬ suhˉ ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ piˍ ve oˇ ve hk'aˬ ma awˬ bon cawˬ kaꞈ, awˬ piˍ ve hk'aˬ ma kanˇ paˆ hehnˇ kaꞈ, yawˇ maˇ na-oˬ. Hk'aˬ teˇ kaꞈ chaw yaˇ chi Yeˍsuˆ awˬ lawn maˇ kaˇ sheˍ k'o, yawˇ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ feu kaꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw juˇ kaꞈ k'ai ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ hpanˍ leh Roˉmaꞈ venˇ hk'a kaꞈ k'ai cawˇ kaꞈ, yawˇ k'ai ve yoˬ. Haw loꞈ k'oˍ oˇ ve yaꞈ nyi co-e ve haw loꞈ k'oˍ maˇ heˆ. Oˇ htaˇ ve haw loꞈ k'oˍ mvuhˇ haw a ciˉ meuˆ hk'a laˇ k'o lehˬ, hpfuhˆ puiˉ ve, chaw yaˇ ve a shaꞈ suh puiˉ ve tehꞈ yawˇ kaꞈ na g'a jaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, shu hpeh hk'a laˇ leh jawꞈ tuˬ yoˬ, dawˆ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e kaꞈ yawˇ na g'a chehˇ ve. Yawˇ awˬ suhˉ ve a shaꞈ g'a ve pa taw, chi hk'e te haꞈ haˉ ve nyi ma tawˆ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ k'oˆ ve, Eˇfeˇsuꞈ cawˇ caˬ ha k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui tzuhˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ bvuhˆ ve hk'e le taˇ k'awꞈ te chehˇ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ bvuhˆ leh maˇ nawˇ maˇ hteh hk'e le te leh, G'uiˬsha ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo te k'ai loˬ. Maˇ nawˇ maˇ hteh k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai htaˇ, maˇ nawˇ maˇ hteh ngaˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve a, tzuhˬ bvuhˆ leh maˇ nawˇ maˇ hteh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, haꞈ haˉ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve. Maˇ aˉ naˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui chi henˇ yuˬ tuˬ teˇ maˬ teˇ maˬ cawˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ, chaw suh kuiˬ maˇ k'oˆ, shu hkehˉ caˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, kuˬ piˇ ha k'o yawˇ kaꞈ k'ai leh ca caˇ ve yoˬ. Caˇ peuˬ k'o, shu awˬ nu ve naˍ hkuˇ daꞈ hk'u tiˉ hpehˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawˬ ve, awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ tiˉ k'aoˍ chehˇ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ k'o, pfuhˇ toˇ chehˇ a ve oˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve liꞈ bvuhˇ yuˬ tawˆ la leh, yawˇ awˬ paˇ mui a ve chaw mawˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma yaꞈ piˇ, teˇ pawˆ tiˉ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai ve. Ngaˬ nehˉ kaꞈ aˉ naˍ jaˇ, yawˇ awˬ paˇ chehˇ k'o. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve aˬ htoꞈ ma pa taw leh, yawˇ chi hk'e te haꞈ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Awˬ ha hpu yawˇ awˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ leh, yawˇ chi hk'e te k'ai g'a ve. Caˍ Pawˇluꞈ hk'e le yoˬ maˇ heˆ laˇ. Yawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ maˇ suh sheˍ htaˇ, teˇ kaꞈ ve yawˇ k'ai gaˇ ve Spain k'oˆ ve ngaˬ hui chi teˇ hkui hkawˇ k'o le, Spain yawˇ k'oˆ ve, oˇ ve k'o lehˬ mvuhˇ leh miˬ leh ve awˬ leh kuiˬ teˇ kaꞈ yoˬ. Ngaˬ oˇ kaˬ lo gaˬ ha laˇ k'o lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ ve shaˉ hkiˆ ca hkanˍ loˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ te piˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ law ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ toˇ lehˬ maˇ gaˬ taˉ-oˬ naˉ, Roˉmaꞈ ceh tiˉ yawˇ chehˇ a leh g'a hkanˍ suh ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ suhˉ ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve. Hk'e k'o, nawˬ leh chi hk'e le tanˇ ve chaw hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hawꞈ hk'aˆ yaˇ miˇ yehˬ k'a taˍ la teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve yaˇ teˇ nyi k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e yehˇ k'ai tuˬ naˍ nawˬ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ nawˬ maˍ k'ai g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw caˉ leh, awˬ viˉ nyi hui haꞈ awˬ lawn teˇ maˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ ve peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mawˬ ve hk'a geh g'aw a le, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ meh Daˍviˆ Livingstone, chi ngaˬ yuˬ tawˆ meh Laˇ huˍ hkawˇ le a. Kaˇ laˇ ve a shiˍ a k'o, kaˇ laˇ ve hk'a geh g'aw David Livingstone lehˬ, chi hpaˇ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, yawˇ awˬ to chi shu dawˇ nawˇ leh yawˇ ve awˬ ha te a leh, chi ve Africa mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te teh ve. Chi hpaˇ chi yawˇ Africa mvuhˇmiˬ k'ai leh, oˇ yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ taˉ ve 200 300 hk'awꞈ htaˇ yoˬ. Yawˇ nuˇ g'aꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ k'o, awˬ hteuˍ lonˉ hpehꞈ ve le. Africa chaw k'o, chaw naˆ chi teˇ g'uiˬ chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ leh jaˇ ve yoˬ. Veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ ve kaꞈ cawˬ, chaw shaˍ caˇ ve kaꞈ cawˬ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ cawˬ ve. Yawˇ nuˇ hk'aˬ k'ai leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, teˇ nyi k'o 14 mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve Africa chaw ceuˬ, 14 mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve chi awˬ ti lonˉ chi yawˇ ca maˍ leh chaw teˇ g'uiˬ hpehꞈ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ missionary k'oˆ ve yaꞈ nyi co-e ve missionary hk'e le maˇ cawˬ. Oˇ htaˇ ve missionary chi ve a, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le hk'a shuˍ shuˍ haꞈ loˬ k'oˆ leh maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ shu maˇ haꞈ gaˇ ve, a shu kaꞈ maˇ k'ai gaˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ kuiˬ k'ai k'o suh puiˉ naˍ maˇ k'awꞈ la g'a naˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve, yawˇ k'ai ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ htaꞈ awˬ meh teˇ maˬ pfuhˍ piˇ ve chaw naˆ teˇ hpaˍ, Africa chaw teˇ hpaˍ, Africa ve chaw hpu awˬ pa lonˉ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui hk'a geh k'oˆ a nyi, Africa ve chaw hpu awˬ pa lonˉ, awˬ meh chi teˇ maˬ yawˇ g'a ve. Hk'e k'o, chi ve hpaˇ yawˇ chi hk'e te hpehꞈ la ve chi, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ bon g'a leh, hpu cawˬ leh naˍ, awˬ pa awˬ e hpu shi peh leh, hpu shi awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve missionary hpehˇ cawˬ ve leh naˍ tehꞈ ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ chaˍ nyi teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ yawˇ chi ve a, yawˇ awˬ pa teˇ g'aˇ cawˬ le. Yawˇ awˬ pa chi ve a laꞈ ti paˍ law. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve laꞈ ti ve ti caˇ ve chaw cawˬ maˇ le. Yawˇ kaꞈ awˬ pa kaꞈ laꞈ ti paˍ. Yawˇ yonˍ tcuhˆ chi yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve hk'e le ve Liꞈ hpu htaꞈ vawˆ tiˍ ve chaw teˇ g'aˇ, chaw awˬ suhˉ tiˉ te ve. Hk'e k'o yawˇ awˬ pa keu ve chaw teˇ hpaˍ k'o lehˬ, tzuhˬ dawˬ ve shu dawˬ ve k'oˆ ve chi a, yawˇ yawˇ naˉ, a ma hk'aw k'o ngaˬ hui yawˇ yawˇ ve yoˬ. Anˇ tuˬ maˇ cawˬ. Te chehˇ kaꞈ shu maˇ deˇ. Hk'e te leh yawˇ maˇ te law lawˇ puˍ chi a, yawˇ ve awˬ pa, Livingstone awˬ pa chi yawˇ maˇ te. Shu na piˇ ve, nawˬ hk'e taw taw hkeuꞈ ve a, heuˬ jaˇ. Tzuhˬ chi maˇ heˆ dawˬ a laˇ k'o, awˬ g'aˇ hehˇ la ve vaˬ. Awˬ suhˍ hk'a dehꞈ k'ai la k'o, awˬ g'aˇ cawˬ la ve vaˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ maˇ dawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, shu kaꞈ ngaˬ maˇ dawˬ. tzuhˇ g'a ngaˬ maˇ dawˬ. Laˬ ceh tiˉ yawˇ dawˬ ve le. Chi teˇ hkui chi pa taw chaw mui a leh laˬ dawˬ gaˇ puiˉ ve chaw ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to chi oˇ hk'e pa taw leh shu yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e meh piˇ le. Tzuhˬ maˇ ngawˉ ve laˬ bawˇ, tzuhˬ maˇ ngawˉ ve laˬ bawˇ tehꞈ meh piˇ a ve le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ coˇ hk'e ceh tiˉ kuˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Oˇ hk'e te k'oˆ laˇ kaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ chi hk'e te leh chi hk'e ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw yawˇ ve yaˇ Livingstone chi teˇ g'aˇ k'o, yawˇ awˬ pa taˇ heꞈ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ henˇ chehˇ ve le. Hk'a dehꞈ henˇ chehˇ ve. Hk'e te leh yawˇ teˇ nyi le yawˇ chaw haˉ paˍ lonˉ hpehꞈ la leh yehˬ k'a cawˬ htaˇ yawˇ awˬ puˍ teˇ g'aˇ le, awˬ puˍ teˇ g'aˇ cawˬ le. Awˬ puˍ chi ve awˬ chaw kaꞈ awˬ meh maˇ bvuhꞈ-oˬ. Yawˇ awˬ puˍ chi teˇ maˬ haˍ g'awˇ ve chaw hui ve sheˆ neˬ maˇ hkawˇ yehˇ k'o a ciˉ piˇ a. Laˇ huˍ hkawˇ k'o, suhˉ jehˬ paˍ k'o, suhˉ jehˬ paˍ k'o teˇ yaˇ tuˬ ciˉ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ le. Sheˆ neˬ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ sheˆ neˬ kaꞈ k'o te keu a laˇ ve le. Chaw kaꞈ g'a te keu a naˍ a shiˍ. Sheˆ neˬ yoˬ te keu a ve yoˬ le. Yawˇ chi awˬ puˍ chi teˇ g'aˇ chi haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hpehꞈ bawˬ ve awˬ lawn cawˬ laˇ htaˇ, shu fawˉ mehˍ ve laiˉ ceuˬ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ g'a taˆ law k'o, yawˇ awˬ puˍ chi teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ ca ga ve, awˬ hpfuhˇ maˇ heuˆ heuˆ leh hk'a dehꞈ ga piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ pa kaꞈ cheuˬ jaˇ ve chaw, awˬ puˍ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw, hk'e te leh awˬ yaˇ paˍ, awˬ maˉ paˍ hpehꞈ ve Livingstone chi kaꞈ shu haꞈ maˇ shuˍ ve chaw hpehꞈ la ve le. Hk'e te leh, yawˇ awˬ hk'aw lo chi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi အရည်အချင်း hk'a dehꞈ daꞈ ve အရည်အချင်း cawˬ la tuˬ ve, yawˇ ve awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ le k'o, teˇ, G'uiˬsha ha lehˬ ve hteˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ g'a haˍ g'a g'awˇ htawˇ hk'aˬ hk'e le, yaꞈ piˇ. Ngaˬ hui hk'a geh g'aw a chi teˇ hkawˇ naˍ baˬ teˇ, G'uiˬsha ha lehˬ ve hteˇ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ g'a haˍ g'a g'awˇ htawˇ yaꞈ piˇ. Dawˇ cawˇ laˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ nawˬ hui? Dawˇ cawˇ daꞈ jaˇ. Naˍ baˬ nyiˇ, teˇ geh g'aw, paw sha gaˇ ve pa taw shu htaꞈ heˍ ve teˇ ceuˬ maˇ te tehꞈ, awˬ pa awˬ e maˍ laˇ ve htaꞈ na yuˬ ve, chi hk'oˆ kaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ. Yawˇ chi nyiˇ maˬ chi ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ caˇ hehˉ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ le. Hpu shi g'a gaˇ ve pa taw heˍ ve te ve teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ te le. Le chi teˇ maˬ le. Hk'e k'o, awˬ hawˉ yawˇ awˬ pa e maˍ laˇ ve chi teˇ maˬ, naˍ baˬ teˇ aˬ htoꞈ ma chaw hpehꞈ cawˇ le. K'ai ve chaw g'a hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te k'oˆ gaˇ ve le, hk'aˬ hk'e te k'ai ve k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ hk'a dehꞈ yehˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ cawˬ ve chi ve, shuˍ daꞈ laˇ maˇ shuˍ daꞈ? Shuˍ daꞈ laˇ maˇ shuˍ daꞈ laˇ? Shuˍ daꞈ ve yoˬ le. 24 naˍ riˍ tiˉ cawˬ ve maˇ heˆ laˇ? Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui ngaˇ hk'awꞈ chi hk'awꞈ hk'awꞈ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ chi tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve kanˉ maˇ te tawˆ la mawˬ. Teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ law. Yawˇ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ bon cawˬ tuˬ yehˇ puiˉ ve, chi ve hpaˇ yawˇ ve awˬ pa e maˍ piˇ ve le. Nawˬ awˬ bon cawˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'aw taˇ ca kaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ taˇ te shonˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve a, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ပန်းသုံးတိုင် k'oˆ ve teˇ maˬ tehꞈ. Ngaˬ ve ပန်းသုံးတိုင် chi teˇ maˬ gaˬ tuˬ ve awˬ pon, awˬ bon cawˬ ve hk'aˬ awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ te ve, ပန်းသုံးတိုင် chi gaˬ tuˬ ve awˬ pon, maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve oˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ nyi ma pfuhˇ lawꞈ lawꞈ yoˬ, pyawˬ lawꞈ lawꞈ yoˬ, ha lehˬ lawꞈ lawꞈ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve ngaˬ teh a ve ပန်းသုံးတိုင် chi teˇ maˬ htaꞈ gaˬ tuˬ ve awˬ pon, maˇ awˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e te k'o ngaˬ maˇ te ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve ceˇ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'a geh g'aw, a shu yawˇ nyi ma htaꞈ yuˬ tiˍ puiˉ ve le, hpu shi awˬ g'aˇ htaꞈ i g'a ve hk'e g'a yehˇ leh, kanˉ htaꞈ uiˍ g'a ve hk'e g'a te ve le. Aˍronˍ le a yinˇ chi maiˉ ve ceh tiˉ yehˇ kaꞈ hpehꞈ k'o, a yinˇ chi maiˉ ceh yehˇ leh hpehꞈ la tuˬ ve kanˉ chi teˇ maˬ uiˍ g'a ve hk'e hpehꞈ piˇ. Na g'a laˇ chi, ngaˬ chi teˇ ngaˬ chi k'oˆ chehˇ ve chi na g'a laˇ. Teˇ hpaˍ k'o maˇ heˆ le. Ngaˬ kanˉ chi teˇ maˬ shu tcuh laˇ k'o, ngaˬ oˇ ve budget hk'a dehꞈ sawehˇ piˇ ve naˉ, awˬ tehˬ tehˬ k'o teˇ meunˍ kaꞈ lawˬ-oˬ. Ngaˬ k'awꞈ sawehˇ piˇ ve naˉ nyiˇ meunˍ shehˆ meunˍ. Chi hk'e ve maˇ te cawˬ k'o naˉ, teˇ nyi ngaˬ oˇ ve naˍ manˇ hawˇ kuiˬ k'ai leh naˍ manˇ keu peuˬ-a leh, ngaˬ k'o baoˍ chaꞈ ciˉ bvuhꞈ-a. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ baoˍ chaꞈ hk'aˬ hk'e ve ngaˬ kaꞈ maˇ na g'a. Yoˇ yoˇ k'oˆ piˇ laˇ paˍ, yoˇ yoˇ k'o, yawˇ teˇ maˬ baoˍ chaꞈ awˬ liꞈ kuˉ teˇ maˬ pehꞈ laˇ leh, teꞈ chiˉ maˇ bvuhꞈ bvuhꞈ law. Laꞈ haˉ ngaˬ na g'a ve, yawˇ ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e le heˍ puiˉ ve chaw, chaw kaˬ lo ngaˬ keu-a ve naˍ manˇ chi awˬ teˇ meunˍ ngaˬ k'oꞈ-e leh ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ geh ngaˬ nyiˇ shehˆ meunˍ bvuhꞈ-a leh htoꞈ tuˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve law. Le, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ve chaw, ngaˬ hui chi hk'e ve maˇ te hpehꞈ tehꞈ, awˬ pa e yawˇ htaꞈ maˍ piˇ ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, liꞈ g'aw gaˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ ce. Chi hk'e te chehˇ ceh lehˬ, uiˍ la mvuh la ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, yawˇ liꞈ henˇ jaw cuˇ yiˍ cawˬ shiˍ puiˉ ve dawˇ shiˍ puiˉ ve k'o, shu ha lehˬ ve, ha pa hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ kaꞈ maˇ henˇ jaw, kanˉ hk'aˬ ma te puiˉ kaꞈ te puiˉ, nawˬ kanˉ te puiˉ ve hk'e ceh shu g'aˇ te yehˇ ve, ha pa hpfuhˇ k'o chi maˇ heˆ ceh pehꞈ laˇ ve. Chi ma maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ te maˇ laˬ, shu maˇ piˇ hpehꞈ. Nawˬ cuˇ yiˍ awˬ hk'ehꞈ nehˬ leh k'oˆ naˉ, chi htaꞈ pa taw awˬ pa awˬ e k'oˆ maˍ piˇ ve ce, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ awˬ pa awˬ e teˇ nyi lehˬ maˇ cawˬ puiˉ kaꞈ nawˬ taˇ leuˇ ve teˇ maˬ liꞈ hk'a dehꞈ g'aw chehˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve liꞈ hk'a dehꞈ g'aw mehˍ. Nawˬ g'aw chehˇ ceh ceh lehˬ, nawˬ lehˬ uiˍ la mvuh la ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ la ve chaw, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ la ve, chi hk'e ceh maˍ piˇ ve. Yawˇ hk'a dehꞈ na ve mehˍ. Yawˇ coˇ Africa mvuhˇmiˬ k'ai leh saˍ laˍ lonˉ ca te kaꞈ, missionary ca te chehˇ htaˇ kaꞈ liꞈ g'aw ve k'oˆ ve chi, iˉ mvuhˇ ciˇ toˇ chehˇ htaˇ kaꞈ liꞈ kaˇ leh iˉ mvuhˇ hk'oˆ hk'e te g'aw k'ai chehˇ ve le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e k'ai lehˬ, sha jaˇ naˉ kaˇ g'aꞈ leh, zuhˇ leh k'ai leh k'oˆ le, liꞈ g'aw kaꞈ g'aw sha jaˇ ve le. Hk'e awˇ maˬ teˇ maˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ naˍ baꞈ awˇ, hk'a geh g'aw nyi, co co G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw g'a hpehꞈ ve. Co co G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve chi, aˬ htoꞈ ma haꞈ shuˍ le. Blanket awˬ hk'aw bvuhꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Concrete, concrete, ngaˬ hui k'o piˇ laˇ miˬ k'o naˉ maˇ hkawˇ k'o, concrete awˬ hk'aw lo sho heh cawˬ ve hk'e yonˍ yeˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw, chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw le, lehˬ tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ laˇ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawˇ cawˬ, co co G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e te leh chi teˇ maˬ yonˍ yeˬ ve k'oˆ ve chi a, oˇ ve concrete awˬ hk'aw lo keu a ve sho taˍ lonˉ cawˬ ve hk'e le, miˬ hk'aˬ ma hiˆ kaꞈ hiˆ, oˇ sho taˍ lonˉ co heh cawˬ ve pa taw leh, oˇ ve liꞈ kiˇ shiˍ kaꞈ peꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ peꞈ ve yaꞈ g'aˇ yehˬ maˇ paˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, nawˬ lehˬ hk'aˬ ma tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ htaˇ, hk'aˬ ma haˍ ve g'awˇ ve g'a hpuˇ htaˇ, nawˬ lehˬ te G'uiˬsha cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ nawˬ te ve. Chi teˇ maˬ yawˇ awˬ pa e maˍ piˇ ve, cuˇ yiˍ hpawˇ yawˇ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, awˬ pa awˬ e laˬ ti paˍ tehꞈ yoˬ le. Dawˇ nawˇ laˇ yaꞈ sheh k'oˆ ve, laˬ ti paˍ, laˬ ti paˍ chi awˬ maˇ paw sha puiˉ. Ti a leh ti a ve laˬ chi awˬ dawˬ lawꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ shiˍ. Haˍ g'awˇ jaˇ. Yaꞈ nyi co-e hk'e le ngaˬ hui hpu htawnˍ chiˇ chiˇ leh liꞈ henˇ hpehꞈ ve maˇ cawˬ. Oˇ htaˇ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, taˇ maˇ htaˇ kanˉ ca te ve, a shaꞈ awˇ ngaˇ hk'awꞈ taˍ leh na mehˍ. Awˬ pa awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, shu oˇ ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ tu-ehˍ, saˍ laꞈ ti peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ aˉ hkeh g'awˬ ve, aˉ hkeh g'awˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ ca te ve, yawˇ kaꞈ hpu g'a ve, yawˇ kaꞈ te g'a ve hk'e le shu tcuh leh yaˇ ehˉ leh shu kaꞈ piˇ ve, ngaˇ hk'awꞈ tanˇ hk'a gaˬ kaꞈ te ve, a htehˆ tanˇ hk'a gaˬ kaꞈ te ve, yawˇ kanˉ te leh awˬ, a shu yawˇ liꞈ henˇ tuˬ liꞈ vuiˬ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi ca vuiˬ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ve teˇ hk'oˆ g'a ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hk'oˆ awˬ e haꞈ piˇ ve, chi hiˉ kaꞈ awˬ e haꞈ haꞈ puiˉ ve, awˬ e bon shiˍ puiˉ ve, hpu awˬ leuˉ cawˬ ve chi awˬ, te guiˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ vuiˬ. Yawˇ dictionary ceh tiˉ vuiˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw dictionary g'a vuiˬ ve le. Awˬ lawn k'o, nawˬ maˇ shiˍ ve liꞈ mehˆ tcuhˉ kuiˬ maˇ na g'a ve hk'a peu-eˬ dictionary awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ ve pa taw leh, yawˇ chi hk'e ve ceh tiˉ vuiˬ yehˇ law mehˍ. Hk'e te leh yawˇ tehˆ k'awꞈ toˍ gaˬ htaˇ, tehˆ k'awꞈ toˍ gaˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a kanˉ te leh henˇ ve law mehˍ chi hpaˇ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi co-e ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ nawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi a nyi le. Ngaˬ hui liꞈ henˇ ve chi awˬ, laꞈ sheh awˬ pa e geh laꞈ sheh che ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ che leh le, g'aw g'a hehˉ laˇ. Maˇ g'aw g'a le, maˇ g'aw g'a g'a taˍ. G'aw g'a ve chaw lehˬ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Maˇ ve k'o k'awꞈ la k'o ngaˬ e-oˬ, pehꞈ shaˍ pehꞈ. Ngaˬ paˇ-oˬ, pehꞈ shaˍ pehꞈ. Aˬ htoꞈ ma te le. Chi vuiˬ oˇ vuiˬ naˉ awˬ pa e na sha tuˬ ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, hpu g'a k'ai ve k'o, vuiˬ ve tuˉ leh daꞈ naˉ awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ hk'e le vuiˬ k'o tuˉ hkehˇ naˉ le. Maˇ ve k'o lo yawˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ yehˇ k'ai ve. Chi hk'e ve teˇ ceuˬ chi awˬ, yawˇ maˇ henˇ mehˍ. Maˇ henˇ lawˬ le. Hk'e k'o yawˇ tehˆ k'awꞈ toˍ henˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ oˇ hk'e te ve ceˇ. Yawˇ oˇ hk'e te henˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ miˉ pawehˇ hpeꞈ tuˬ ve awˬ pon yawˇ liꞈ henˇ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw taˍ ve. Ngaˬ tehˆ k'awꞈ toˍ laˬ ve lehˬ, ngaˬ teˇ nyi k'o, awˬ bon cawˬ tuˬ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, ngaˬ te piˇ g'a tuˬ, ga piˇ g'a tuˬ, yawˇ saˍ laꞈ vun lehˬ doctor, saˍ laꞈ vun kaꞈ henˇ ve, cuˇ yiˍ henˇ ve, hk'e k'o yehˬ te ve cuˇ yiˍ kaꞈ henˇ ve le. Hk'e k'o shu haꞈ meuˍ caˇ vaˇ caˇ ve hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ cawˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ henˇ ve. Yawˇ tehˆ k'awꞈ toˍ taˆ ve awˬ shi, awˬ oˇ ve shaˍ miˉ pawehˇ htaˇ oˇ ve awˬ laꞈ maꞈ teˇ maˬ yuˬ leh doctor, doctor pawehˇ teˇ maˬ te leh yaꞈ ngaw ngaw te maˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ dawˇ ve teˇ nyi k'o k'oˆ ve naˉ ne, yawˇ teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e yaꞈ k'o maˇ shiˍ mehˍ. Teˇ nyi k'o shu haꞈ ga piˇ hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ henˇ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te henˇ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi caˉ leh chi awˬ hawˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi sheˍ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ nyi ma dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ chi a yeˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ teˇ awˬ tehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, lehˬ maˇ heˆ, lehˬ, lehˬ, laˇ hkawˇ nehˬ teˇ maˬ ce-oˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve le. Awˬ tehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Nawˬ hui nawˬ haꞈ chaw kaꞈ meuˇ-a ve k'oˆ gaˇ ve, awˬ tehˬ chaw yaˇ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ tehꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ maˬ teˇ maˬ haꞈ nyi leh k'o nawˬ shiˍ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, awˬ tehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw yoˬ k'o, chaw yoˬ ceˇ, nawˬ chaw yoˬ. Nawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha yaˇ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Ngaˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ geh lawˬ hkawˇ law k'o, yawˇ ngaˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve yoˬ. Yawˇ hpehˇ hk'a laˇ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ a shaꞈ awˬ suhˉ teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ma hk'e tiˉ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve chaw yoˬ ceˇ. Yawˇ k'oˆ ve, chaw yoˬ ceˇ, awˬ tehˬ chaw yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi awˬ viˉ nyi paˍ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to haꞈ na nyi, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na ve chaw yoˬ laˇ tehꞈ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ tawˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve laˇ, ngaˬ haꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ maˇ loˍ le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ nyi le te cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e le, hk'a dehꞈ dehꞈ te puiˉ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Liꞈ hpu henˇ yaˇ, Liꞈ hpu henˇ chehˇ ve laꞈ sheh teˇ chiˇ a nyi. Bon uiˍ jaˇ, laꞈ sheh teh a. Nawˬ hui ve kanˉ a htoꞈ ma le. Nawˬ hui chi teˇ hkui chaw chehˇ leh nawˬ ve kanˉ a htoꞈ ma le. Liꞈ hpu henˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve htaꞈ henˇ ve yoˬ le. Chi ve hk'a dehꞈ dehꞈ te k'ai ceˇ. Chaw dawˇ-oˬ dawˇ laiˉ ceuˬ maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ laˬ ve kaꞈ oˇ ve paˍ taˍ yaˇ teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ dehꞈ paˍ taˍ cawˬ laˇ. Maˇ cawˬ le. Awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve chi G'uiˬsha bon chiˇ mvuh mehˍ. Yaˇ miˇ teˇ g'uiˬ hawˬ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ ngaw ngaw cawˬ kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ te cawˇ ve kanˉ lehˬ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ hk'a g'aˇ g'a tuˬ ve henˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ ngaˬ henˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ngaˬ tawˆ k'ai leh G'uiˬsha kanˉ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ htaˇ ngaˬ maˍ cheuˬ tuˬ ve ngaˬ g'a coˇ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve te a ceˇ. Hk'a dehꞈ te maˍ e laˇ. OK, yaˇ Liꞈ hpu henˇ yaˇ ceˇ naˍ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ hoˆ ve tawˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, le, caˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ, caˬ suhˉ ha suhˉ yoˬ naˉ Laˇ huˍ hkawˇ le. Ngaˬ chi htawˆ htaˇ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ chi leuˬ le. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ leh bon uiˍ chiˇ mvuh ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ to hk'a geh g'aw, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htawˇ, chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ chi hk'e k'oˆ a mehˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ. Hk'a geh k'oˆ a, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi caˬ suhˉ ha suhˉ leh nawˬ ve bon htaꞈ yehˬ k'a cuˇ yiˍ htaꞈ henˇ peuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh chaw kaꞈ coꞈ daꞈ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, hk'a chiˇ mvuh ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ mvuh laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kaˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Sheh k'ai laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ piˇ.